Mae'r sector gofal yng Nghymru yn wynebu sawl her recriwtio, ond rydyn ni yma i helpu. Dyma gyflwyno Porthol swyddi Gofalwn Cymru, platfform cynhwysfawr lle gellwch bostio eich swyddi gwag yn hawdd ac am ddim. Wedi ei hyrwyddo'n genedlaethol a gyda miloedd o ddefnyddwyr y mis, mae'r porthol swyddi yn eich cysylltu â chronfa eang o ymgeiswyr o bob rhan o'r wlad. I gychwyn arni, cofrestrwch eich cyfrif. Wrth gofrestru, nid ychwanegu swyddi gwag yw'r unig beth y gallwch ei wneud. Gallwch hefyd rannu'r cyfleoedd sydd gan eich sefydliad i'w cynnig, fel prentisiaethau, gwirfoddoli, profiad gwaith neu leoliadau gwaith. Ar eich dangosfwrdd, gallwch weld a rheoli'r swyddi gwag rydych chi wedi postio. I'ch helpu ddeall perfformiad eich swydd, gallwch weld sawl gwaith mae chysbyseb wedi ymddangos ar-lein, sawl gwaith mae chysbyseb wedi ei weld gan bobl, a sawl gwaith mae rhywun wedi clicio ar eich hysbyseb i fynd i'ch gwefan am fwy o wybodaeth. Gallwch hefyd ddod o hyd i gyfoeth o wybodaeth ar draws ein gwefan, gan gynnwys ein rhaglenni hyfforddi, ystod eang o fideos astudiaethau achos ac adnoddau defnyddiol i'w lawrlwytho. Felly ymunwch â chanoedd o gyflogwyr gofal eraill yng Nghymru, sy'n gwneud recriwtio yn y sector gofal yn haws gyda Gofalwn Cymru. Cofrestrwch heddiw yn gofalwn.cymru/cyflwyno swydd wag.